Terranganna bâdâ lobâng bân sè lo' sadar nèka ta' kèra padâ. Mon orèng sè ta' tao jhâ' bâdâ lobâng, pas berka' sè santang, teppa' ka lobâng nèka labu napa ta' labu? Kèng mon orèng bâgi dâ' adâ' siap, arè pastè bâdâ lobâng è tengnga rè. Ajhâlân dhi bârâ' tè-ngatè, kapan teppa' ka lobâng, ta' kèra labu, palèng ngoca' jhâ' lakar lobâng rè sè èdântè' ko'. Bâh, tanèyan lobângnga. Nah? Ta' langkong pablèman kaadâ' nèka. Rèng kandhâ. Kok embiyan molè sakalè. Tuan rumah lo' mènta sango obâng dâ' ka ajunan. Apa-napa, hadirin? Karna mon ajunan asangowè obâng dâ' ka mantan sè kaduwâ, sabulân saos obângnga bisa tadâ'. Tuan rumah lo' mènta sangowan jhâjhân dhâ'ârân dâ' ka ajunan, karna mon mantan sè kaduwâ èsangowè jhâjhân, ollè 2 arè bhâi bârui dhâ'ârân nèka. Tuan rumah untuk mantan sè kaduwâ ta' mènta sango kalambhi bân angghuyan, karna mon kalambhi bân angghuyan sè èsombhângaghi ka mantan, ollè sataon bhâi modella kalambhi bân angghuyan nèka aobâ, hadirin. Ponapa sè èkemmès bi' tuan rumah dâ' ka kaulâ bân ajunan? Sèttong, nyombhângnga du'a barokah. Mon du'a barokah sè èsombhângaghi bi' ajunan, maka du'a ka'dinto bhâkal nyerrep dâ' ka mantan sè kaduwâ. Bânnè urusan saarè 2 arè, bânnè coma urusan sataon 2 taon. Insyaallah sampè' sèdhâ, bahkan insyaallah sampè' ka sowarghâ. Du'ana ajunan pagghun amanfaat dâ' ka mantan sè kaduwâ, bân hal ka'dinto sè èsombhângaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi ketika hadir dâ' ka acara mantan, tadâ' laèn sè èbâghi bi' Kanjeng Nabi kecuali du'a. Sampè' bâdâ du'a terkenal dâri dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi ketika entar ka mantan kalabân dhâbuwân, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair." Nèka du'ana Ghustè Kanjeng Nabi ketika entar dâ' ka mantan. "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair." Barokah bi' Allah èolang du kalè. Barokah bi' Nabi Muhammad èolang du kalè. Kèng sè adâ'ân ngangghuy laka, sè budiyân ngangghuy alaika. Nèka ca'èpon ulama ahli nahwu ma'nana ta' padâ. Huruf marènta ngejjhir, jar majrur, antara lam bân ala nèka faidana laèn. Mangkana barokana du kalè, kèng jar majrurra ta' padâ. Barakallahu laka wa baraka alaika. Ma' ta' padâ. Tojjhuwânna du'ana Kanjeng Nabi nèka lo' padâ antara sè adâ'ân bân sè budiyân. Ponapa maksoddhâ? Ulama ahli hadis adhâbu sanèka. Sè partama, "Barakallahu laka," moghâ-moghâ èpabaroka'a sareng Allah. Laka, manfaat, senneng, bhunga, jembhâr attas sampèyan. "Wa baraka," bân moghâ èpabaroka'a bi' Allah. "Alaika," malarat, ta' senneng, ta' bhunga, ta' jembhâr attas sampèyan. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi, bhungana mantan mandhâr dhâddhiyâ lan-jhâlânna barokah. Ompama mantan nemmo ta' bhunga, ta' bhungana padâ mandhâr ngèbâ'â. Apa-napa bi' èdu'aaghi bhungana barokah, ta' bhungana barokah? Mantan nèka lo' bhunga malolo, bâdâ ta' bhungana. Bhender? Mantan nèka bâdâ tokarra. Èngghi napa èngghi? Ta' osa, anu, nèka kan la mantan laju kabbhi nèka, termasuk sè neggu' mik. Nèka kan termasuk mantan anyar satengnga alpo. Torè, bâdâ sè ta' atokar, atokar kabbhi kan, ghi? Atokar kabbhi kan, ghi? Bân ca'èpon ulama, ternyata lakar atokar è dhâlem mantan lakè' mantan binè' nèka penting. Atokar nèka penting. Anapa ma' penting? Mon mantan anyar ta' osa bahas. Mon sè mantan laju nèka kan la cermet, sengka, tobuk, peggel, bâji'. Thank you. Pas atokar, jendhuwar, pan marè atokar ghu ta' pas nèser polè. Bhender. Sè bâji' sè cermet jâ pan marè atokar pas bârâs. Sè lakè' ta' molè, sè binè' pas kèr-pèkkèran, "Dâ'emma yâ ta' lem dâteng." Jhâ' sakèng ta' atokar, lo' kèra kènga'è. Bhender. Sè lakè' di luar jâ sè molèya pan marè atokar, "Dhu, ngoca' apa dhâggi' dâ'-adâ'eng yâ?" Andi' ana' lèma' pas sè ngoca' dâ'-adâ'eng è kamar lo' tao, Bu. Ghu ta' makala mantan anyar. Mon mantan anyar lo' tao sè akandhâ dâ'-adâ'eng, yâ patot jhâ' la mantan anyar. Andi' ana' lèma' pan marè atokar pas sè akandhâ, "Adhu, apa dhâggi' dâ'-adâ'eng yâ sè akandhâ?" Bhender, bhender. Sè lakè' molè ghellem roma, mokka' labângnga kamar, sè binè' temmo melkot adhuk dâjâ. Sè lakè' nyelèkè' tèdung kadhi'eng, pas tanangnga sè lakè' èpasang, pas èkèpat bi' sè binè'. Kèng sè binè' makè ngèpat jhâ' atèna sè ngoca' jârèya pabâliyâ polè tanangnga, yâ. Dhâddhi kèng ngaghellâ' rè pangalaman sè kemmarè, sè. Akhèrra sè lakè', dhu, akandhâ apa? Kadhâddhiyân terro nemmo marghâ sè akandhâ'â. Sè lakè' tèyapè nyarè senter. Kèng kadhâddhiyânna ghupo sè nyarè senter, senterra sambi èsenterraghi. Dimma senter, lè, tama sè è dinna' rèya, ghellâ'. Nyarè senter kadhâddhiyânna ghupo sè nyarè senter sambi èsenter bân senterra. Yâ, cè' la orèng ghupo nyaman. Cè' la orèng kèng terro nyapa, jhâ' bânnè kèng parlo senter. Nyarè senter, senterra sambi èsenterra. Sapa mon nyèma' lambir gitu? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi akabin nèka, pertengkaran nèka ca'èpon ulama nèka penting, hadirin. Yâ, tapè makè atokar nèka penting, jhâ' pas atokar tok, Bu. Kala' rang-rangrang bhâi. Bânnè pas tèghâ bâdâ bân Tom and Jerry rowa. Wah, kadhâ' jhâ'. Lah, rèng akabin nèka mantan cem-macem, Ka'. Bâdâ rè parkawin mantan nèka. Lo' toman ètemmo tokarra, lo' toman ètemmo rebut, lo' toman ètemmo kandhâ nyarèng, tapè ro-moro ètemmo atellak. Bâdâ, kan? Yâ bâdâ mantan nèka. Bân arè atokar. Bân akandhâ kasar. Bân arè ngoca' ta' nyaman. Anèng bân taon ngandung. Bâdâ. Itu ghulâ enjâ' sempat jâ, apana jâ' maso bhender. Nah, bânnya'an sè nga' nèka, kan? Ghu ta' bânnya'an sè dâ' iyâ. Dhâddhi, tokar nèka dâlem parkawinan nèka penting. Sè penting pada taraf normal. Bân dimma bân rèng ta' atokar. Sapora, sapora. Jhâ' kalompo' kaulâ bân ajunan rèng sabiyasa, bâ lo' atokar. Jhâ' rèngan kèyaè bân nyaè atokar. Ta' langkong bânnè kèyaè sè èlangghâr kèyaè laèn, jhâu. Ta' langkong, Kèyaè. Kita kok kènèng bâlât. Kèyaè bân nyaè atokar. Bhender? Sampèyan bâ adhâbu, "Enjâ' mon kèyaè bân nyaè lo' atokar." Atokar, Bu. Kèng kèyaè bân nyaè nè mon atokar è lowar èpamarè ka dâlem kamar. Persis bân sampèyan mon atokar è roma pas acerrèng ka tanèyan. Mangkana tao kabbhi tatangghâ. Kadhung ollè duka, Al-Mukarramah rè. Kadhung ollè ghighir, pas enga' radio mon budhu lambâ' ngaro, Ka'. Ghulâ ghi' nyapo' radio mon kadhung ollè budhu nè. Radio nè mon kadhung ollè budhu, èpatè'è lo' matè. Èpakènè'an sajân nyarèng. Jhâ' bi' sè lakè', "Jhâ' jâgâ jâ, Lè', ta' nyaman ka rèng matè, mor, jhâ' jâgâ jâ." Toro'! Nyuting rèya. Èpakènè'an èsoro. Yâ, jhâ' la kadhung rosak. Kapan bahas tokar langsung èsyuting, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila ka'dinto. Torè du'aaghi bhungana mantan, jembhârrâ mantan, mandhâr dhâddhiyâ bhunga sè barokah, mandhâr dhâddhiyâ jembhâr sè barokah. Amin. Allahumma. Ghi' ta' marè sakalambhiyân mantan. Capo' toron sapi la atorraghi. Nèka jhâ' rèngan nèka ngangghuy kabbhi kalambhina nèka kadhung-kadhung karè kaè bâjâr. Bhungana mandhâr ngèbâ'â barokah. Amin. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ', mon mangghi ta' bhunga, mandhâr padâ'â ngèbâ barokah. Amin. Allahumma. Napa sè ènyamaè barokah nèka? Barokah nèka ca'na rèng kona berkat, berkat omor, berkat rezeki. Napa sè èkoca' berkat otabâ barokah nèka? Ziyadatu khairin minallah, tamba'an bhâghus dâri Allah. Pasèra orèng sè ollè barokah, tèngghu hubunganna ka Allah sajân semma', ibadana sajân bhâjheng, alako ma'siyat sajân sengka, kalakowan jhubâ' sajân jhâu, nèka nyamana ollè barokah. Kèng mon è Bhângkalan, barokah nè tor kadhâng ampo èartè'è laèn. Mon bâdâ orèng mondhuk, kapan molaè mondhuk alako pas sukses, pas bânnya' pèssèna, pas soghi, bâru tatangghâ pas ngoca', "Mon ana'na mangemmat ro kana' kèng ollè barokana pondhuk èko." Ma' ètemmo, Ka', yâ juwâl, Lè', pas soghi, pas bânnya' pèssèna, mon anjhu kèng ollè barokana kèyaè. Bi' ghulâ èjâwâb, soghi nèka bânnè ollè barokah. Mon sè soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghuy kennèng bâlâ, dhiyâ. Bhunten, ta' èokor dâri soghi mèskèn barokah nèka. Ta' kodhu soghi, ta' kodhu terkenal, ta' kodhu paraddhu, ta' kodhu andi' jabatan. Toraè, mon bâdâ orèng ambu dâri pondhuk, pas sajân bhâjheng alako ibâdâ, sajân semma' ka ajunan Allah, sajân tako' lako ma'siyat, maka orèng nèka ollè barokah meskipun ta' andi' dhunnya, meskipun ta' èna-karèna è masyarakat, meskipun ta' andi' jabatan. Okoranna barokah nèka sesuai syariat, sajân saè napa bhunten. Mon sajân saè, nèka berarti sajân barokah. Mandhâr mantan sè kaduwâ, bhungana ngèbâ'â barokah. Ompama mangghi kata' bhungaan mandhâr padâ'â ngèbâ barokah, sehingga mon la barokah sè èkaollè, insyaallah bhâkal salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Dâmma koca'na ngènè. Iyâ, mè' ta' ambu sampèyan sè nèngghâl mantanna kabbhi, Bu. Jhâ' ghulâ ta' èkarèna, mè' bahkan, mon ta' èdhing. Jhâ' kabbhi nèngalè ka mantanna. Torè tèngalè ghulâ sponsor nèka. Ghi' foto marèna ghi', dhâggi' foto bân ghulâ marèna. Nah, pon ghi' terrossaghi la ghâllu. Mantan. Pèrengngaghi, duwâ' nè. Ghulâ madâpa'a duwâ' parkara. Ghulâ bân ka'dimman mantan madâpa'a duwâ' nèka. Sèra mantan sè ngamallaghi duwâ' nèka, insyaallah bhâkal dhâddhi kalowarga sè saè, sakinah mawaddah warahmah. Duwâ' nèka kènga'è, duwâ' nèka amallaghi, insyaallah sampèyan bhâkal dhâddhi mantan sè bhunga è dhunnya, bhunga sampè' ka akhèrat, ghi? Kènga'è sè duwâ'. Nomer sèttong, ghulâ madâpa'a dhâbuna Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an sanèka dhâbuna. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Wa asyiru, ngapolonga sampèyan orèng lakè', hunna, dâ' ka orèng binè', bil ma'ruf, kalabân saè. Sè èpakon, rèng lakè' ngapolong orèng binè' kalabân saè. Tapè ca'èpon ulama ahli tafsir, asyiru nèka noro' wazan fa'ala yufa'ilu, sè fa'idana lil musyarakah. Dhâddhi, mon bâdâ lafat, "Qatala Zaidun Amron," bânnè coma Zaid sè matèna Umar, makè Umar matèna Zaid, acarok carètana. Dhâddhi, asyiru nèka bânnè coma rèng lakè' sè èro bhâghus ka rèng binè', tapè rèng binè' jhughân wajib bhâghus ka rèng lakè', karna asyiru nèka noro' wazan fa'ala. "Fa in karihtumuhunna," mon sampèyan mangghi ta' èkacocoki, Mas Edi, mon sampèyan mangghi parkara sè lo' èkacocoki dâri rajina, Alfiana, sahabat Ibnu Abbas berkomentar terkait ayat, "Fa in karihtumuhunna," mon ghu'-lagghu' bâdâ sè lo' èkacocoki, Ibnu Abbas adhâbu, "Fasbiru," pasabbhâr. Adâ' polè tambhâna ta' cocok nèka coma sabbhâr. Paham? Nèka lè', nè, sapora. Mantan ju-laju nè kabbhi bâdâ 20 taon, 30 taon. Nèka kabbhi bânnè ta' andi' masalah. Termasuk sè neggu' mik rèya. Coba tèngalè, kan moka-moka bermasalah rèya. Apa jhâ' ghellâ'? Aduh, palang èko. Tina jhâ' kajâ. Tapè tèmbhâng kècèng, pas jhumè kakè dhâggi'. Aghellâ' lo' apa. Perhatikan, perhatikan. Dhâddhi, tadâ' orèng nèka sè cocok. Sadhâjâ nèka pastè bâdâ sè cocok, bâdâ ta' cocokka. Bhender? "Fa in karihtumuhunna," mon bâdâ sè lo' èkacocoki dâri rajina sampèyan, otabâ sabhâligghâ, Mbak Alfiana bâdâ sè lo' èkacocoki dâri rakana Mas Edi, sèttong dhâbuna Ibnu Abbas, "Fasbiru," pasabbhâr, adâ' polè. Jelas? Mangkana ghulâ madâpa' è man-ka'dimman, Lè' Edi, jimat orèng akabin nèka tello' huruf. Empèyan dhâggi' nyarè kertas kosong, kertas kosong nèka sabâ' è bâng-labângnga kamar empèyan, ghi. Empèyan ngala' wudu, abhâjâng sonnat duwâ' raka'at, bhâjâng hajat, marè bhâjâng empèyan jimat sè tello' huruf nèka tolès bi' empèyan. Empèyan nyarè spidol, pas tolès, kènga'è huruffa. Jim, kaf, jim. Jhâ' bâri' fathah kabbhi, ja, ka, ja. Nèka karo jimat tadâ' polè. Apal, ya? Lè' Edi. Apal, Kè? Apa ta' karo èjâ-kajâ, makè Kholil Yasin, mon ta' èjâ-kajâ, Ka', polana embu' sè atellak bân binèna. Èngghi napa èngghi? Ta' karo sèttong. È dimma bâdâ orèng cocok? È dimma bâdâ orèng ta' andi' kalèro? Manossa nèka kennengnganna kalèro. Adâ' rèng ta' kalèro. Binèna sampèyan ghu'-lagghu' pastè andi' sala, pastè bâdâ kalèrona. Sabhâligghâ, Mbak Alfiana, lakèna sampèyan pagghun bânnya' salana ghu'-lagghu' karna manossa. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Kullu bani Adama khatta'un." Setiap katoronan Adam pastè sala. Setiap manossa pastè sala. Mangkana mon binèna sampèyan ghu'-lagghu' ampo sala, pabhunga sampèyan, berarti binèna sampèyan manossa. Bâ kan manossa pastè sala. Sabhâligghâ, Mbak Alfiana, mon lakèna sampèyan sè kalèro, pabhunga sampèyan, "Alhamdulillah, tang lakè ampo kalèro, berarti tang lakè orèng." Lah iyâ. Mon sampèyan akabin, lè sataon ta' sala, lè 2 taon ta' kalèro, lè 4 taon ta' toman kalèro, dhukonnaghi tako' teppa' ka absa'absa'è kabin. È dimma bâdâ rèng ta' sala, Ka'? Jelas, sala nèka normal. Sè lo' normal nèka mon lo' sala sakalè, hadirin. Lakè binè atokar nèka wajar, sè ta' wajar nèka mon ta' atokar sakalè. Biyasa. Sè penting, sarat ghi' bhuru. Ketika bâdâ kata'cocokan, sèttong tambhâna ca'èpon sahabat Ibnu Abbas, "Fasbiru," adâ' polè tambhâna kecuali sabbhâr, jhung leggâ'ân dâdâ, jhung lapangan dâdâ, jhung rajâ'ân dâdâ untuk ngadhebbhi masalah. Sè bisa sabbhâr bân bisa jâ-ngajâ, insyaallah nèka bhâkal dhâddhi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Paham, paham, Lè'? Lè' Edi, paham, ghi? Kèdingngaghi, Lè', kèdingngaghi, kan? Paham, paham? Sèttong bâkto, Lè' Edi, bâdâ sèttong santrè acabis ka kèyaè. Bâdâ santrè acabis dâ' ka kèyaè. Pas mator santrè nèka, "Kèyaè, dân kaulâ akalowarga abit-abit ta' nemmo bhunga sakalè, Kèyaè. Nemmo marghâ bân arè, ta' nemmo jembhâr sakalè, atokar bân arè, ruwet bân arè." Kèyaèna pas adhâbu ka santrèna, "Cong, kakè mon terro taowa jâwâbânna, lagghu' kakè ka roma ngèbâ bujâ sapalastik." Nèka dhâbuna kèyaè, "Ka roma lagghu' ngèbâ bujâ sapalastik kakè." Entar sè santrè ka dâlemma kèyaè, ngèbâ bujâ sapalastik. Saamponna dâpa' ka dâlemma kèyaè, "Mayu noro' engko' ka songay, mon kakè terro taowa jâwâbânna." Dâpa' ka songay, akhèrra kèyaè nèka pas ngala' aèng dâri songay sagellas. Saamponna gellas marè èberri'in aèng, kèyaè pas makon ka santrè, "Cong, coba ngala'aghi bujâ saperghem sabâ' ka dâlem gellas, jâ." Sè santrè ngala' bujâ saperghem èsabâ' ka dâlem gellas. Gellas marè èberri'i bujâ, kèyaè pas makon sanèka ka santrè, "Coba gellas aèngnga sè marè èberri' bujâ jâ ènom bi' kakè, Cong." "Oh, èngghi, Kèyaè." Ènom bi' santrèna. Bismillah. Èpakon kèyaè, rè, Bu. Ènom polè, Cong. Oh, èngghi, Kèyaè. Sè èbun tèmor rèya, Cong. Nèka èghibâ molè, Kèyaè. Oh, iyâ, na', iyâ, na'. Maèla ghellâ', yu. Jhâ' oco'. Marè èberri'i bujâ saperghem pas èsoro ènom ka santrè. Marè ènom pas ètanya'aghi bi' kèyaè. "Dâ' remma rassana, Cong?" "Alhamdulillah, Kèyaè. Bânnè karo waccèn, paè', Kèyaè." Apa jhâ' laèn sagellas èberri'i bujâ pas èsoro ènom. "Alhamdulillah, bânnè karo waccèn, paè', Kèyaè." Kèyaè pas ngala', pas, anu, ka santrè pas makon, "Coba ngala' bujâ saperghem polè, Cong. Ontallaghi ka dâlem songay." Ngala' bujâ saperghem, santrè sabâ' ka songay. Songay marè èberri'i bujâ, kèyaè pas ngala' sagellas dâri aèng songay. "Coba ènom rèya, Cong." Ènom bi' santrè. "Accèn, Cong." "Bhunten, Kèyaè." "Mè' ta' accèn jhâ' bujâna padâ saperghem, Cong. Arèya bujâna saperghem ghi' bhuru. Arèya bujâna saperghem. Sè rèya mè' accèn, sè è songay mèlo accèn, Cong." "Yâ èngghi, Kèyaè, jhâ' nèka aèngnga bânnya', Kèyaè. Jhâ' la bhâreng songay rajâ nèka nè'-kènè' aèngnga dhiddhi'. Yâ, sè nèka accèn, sè nèka lo' accèn." Adhâbu kèyaè, "Nga' jiyâ, na', rèngnga kalowarga jiyâ. Kakè sè ruwet, kakè sè sompek, kakè sè sossa, bânnè marghâ mas'alana kakè. Mas'alana kakè padâ bân mas'alana tatangghâna, padâ saperghem mas'alana. Arapa kakè ruwet, tatangghâna mè' jembhâr? Arapa kakè merengngot, tatangghâna mè' mèsem? Sèttong, bânnè marghâ mas'ala, tapè dâdâna kakè narèma mas'ala jiyâ korang lega, korang rajâ, Cong. Mon dâdâ jiyâ copè' makè mas'ala nè'-kènè' dhâddhi marghâ, kèng mon dâdâ lapang, dâdâ lega, dâdâ sabbhâr makè mas'ala rajâ ta' kèra èghâressa. Dhâddhi bânnè mas'alana sè kodhu èpabeccè', dâdâna kakè narèma mas'ala jiyâ sè kodhu èpabeccè' bi' kakè." Jelas, jelas? Paham? Pas kèyaè nèka pas adhâbu, "Ketahuilah, anakku, orang berkeluarga itu akan sempurna bukan karena memiliki pasangan yang sempurna, tetapi ketika dia mampu menerima kekurangan pasangannya. Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin." Barang siapa yang mencari pasangan tanpa kekurangan, maka dia tidak akan pernah mempunyai pasangan, karena tadâ' manossa samporna è dhunnya nèka. Jelas? Mon pas bâdâ rèng lakè' akabin rèng binè', gara-gara bâdâ kalèro pas ètellak, La pas ngoddhi akabin rèng binè' anyar polè, nyangghu adâ'â masalah, pagghun bâdâ masalah. Tellak polè, nyarè rèng binè' anyar kabin polè, nyangghu adâ'â masalah, pagghun bâdâ masalah, paghemmet samekkasan kabin kabbhi, pagghun ta' kèra bâdâ cocok. Anapa? Kennengnganna masalah. Manossa nèka kennengnganna sala. Sè binè' nèka pastè sala, sè lakè' pastè, jelas, jelas. Dhâddhi, sampèyan mangkèn pasadar, Lè'. Ko' siap narèma ketika tang binè ghu'-lagghu' bâdâ ta' cocok, siap sabbhân narèma. Sè binè' sanèka, tang lakè mon kalèro, ko' siap narèma. Mon dhiadâ' ampon siap, insyaallah pan-tapangghi ta' kèra tangrejjhât. Padâ bân è tanèyan nèka petteng, petteng sèng malemma. È nga'-tengnga'anna tanèyan bâdâ lobâng, sampèyan bherka' dâri bârâ'. Orèng sè sadar jhâ' è nga'-tengnga'anna bâdâ lobâng bân sè lo' sadar nèka ta' kèra padâ. Mon orèng sè ta' tao jhâ' bâdâ lobâng, pas bherka' sè santang, teppa' ka lobâng nèka labu napa ta' labu? Kèng mon orèng bâgi' dhiadâ' siap, arè pastè bâdâ lobâng è tengnga rè. Ajhâlân dâri bârâ' tè-ngatè, kapan teppa' ka lobâng, ta' kèra labu, palèng ngoca' jhâ' lakar lobâng rè sè èdântè' ko'. Bâh, tanèyan lobângnga. Nah, ta' langkong pablèman kaadâ' nèka. Rèng kandhâ. Kok mbiyan molè sakalè. Tuan rumah lo' mènta sango obâng dâ' ka ajunan. Apa napa, hadirin? Karna mon ajunan asangowè obâng dâ' ka mantan sè kaduwâ, sabulân saos obângnga bisa tadâ'. Tuan rumah lo' mènta sangowan, jhâjhân, dhâ'ârân dâ' ka ajunan. Karna mon mantan sè kaduwâ èsangowè jhâjhân, ollè 2 arè bhâi bârui dhâ'ârân nèka. Tuan rumah untuk mantan sè kaduwâ ta' mènta sango, kalambhi bân angghuyan. Karna mon kalambhi bân angghuyan sè èsombhângaghi ka mantan, ollè sataon bhâi modella kalambhi bân angghuyan nèka aobâ, hadirin. Ponapa sè èkemmès bi' tuan rumah dâ' ka kaulâ bân ajunan? Sèttong, nyombhângnga du'a barokah. Mon du'a barokah sè èsombhângaghi bi' ajunan, maka du'a ka'dinto bhâkal nyerrep dâ' ka mantan sè kaduwâ. Bânnè urusan saarè 2 arè, bânnè coma urusan sataon 2 taon. Insyaallah sampè' sèdhâ, bahkan insyaallah sampè' ka sowarghâ. Du'ana ajunan pagghun amanfaat dâ' ka mantan sè kaduwâ, bân hal ka'dinto sè èsombhângaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi ketika hadir dâ' ka acara mantan, tadâ' laèn sè èbâghi bi' Kanjeng Nabi kecuali du'a, sampè' bâdâ du'a terkenal dâri dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi ketika entar ka mantan kalabân dhâbuwân, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair." Nèka du'ana Ghustè Kanjeng Nabi ketika entar dâ' ka mantan. "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair." Barokah bi' Allah èolang du kalè. Barokah bi' Nabi Muhammad èolang du kalè. Kèng sè adâ'ân ngangghuy laka, sè budiyân ngangghuy alaika. Nèka ca'èpon ulama ahli nahwu ma'nana ta' padâ. Huruf marènta ngejjhir, jar majrur, antara lam bân ala nèka faidana laèn. Mangkana barokana du kalè, kèng jar majrurra ta' padâ. Barakallahu laka wa baraka alaika. Ma' ta' padâ. Tojjhuwânna du'ana Kanjeng Nabi nèka lo' padâ antara sè adâ'ân bân sè budiyân. Ponapa maksodda? Ulama ahli hadis adhâbu sanèka. Sè partama, "Barakallahu laka," moghâ-moghâ èpabaroka'a sareng Allah. Laka, manfaat, senneng, bhunga, jembhâr attas sampèyan. "Wa baraka," bân moghâ èpabaroka'a bi' Allah. "Alaika," malarat, ta' senneng, ta' bhunga, ta' jembhâr attas sampèyan. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi, bhungana mantan mandhâr dhâddhiyâ lan-jhâlânna barokah. Ompama mantan nemmo ta' bhunga, ta' bhungana padâ mandhâr ngèbâ'â. Apa-napa bi' èdu'aaghi bhungana barokah ta' bhungana barokah? Mantan nèka lo' bhunga malolo, bâdâ ta' bhungana. Bhender? Mantan nèka bâdâ tokarra. Èngghi napa èngghi? Ta' osa, anu, nèka kan la mantan laju kabbhi nèka, termasuk sè neggu' mik. Nèka kan termasuk mantan anyar satengnga alpo. Torè, bâdâ sè ta' atokar, atokar kabbhi kan, ghi? Atokar kabbhi kan, ghi? Bân ca'èpon ulama, ternyata lakar atokar è dhâlem mantan lakè' mantan binè' nèka penting. Atokar nèka penting. Anapa ma' penting? Mon mantan anyar ta' osa bahas. Mon sè mantan laju nèka kan la cermet, sengka, tobuk, peggel, bâji'. Thank you. Pas atokar, jendhuwar, pan marè atokar ghu ta' pas nèser polè. Bhender. Sè bâji' sè cermet jâ pan marè atokar pas bârâs. Sè lakè' ta' molè, sè binè' pas kèr-pèkkèran, "Dâ'emma yâ ta' lem dâteng." Jhâ' sakènga ta' atokar, lo' kèra kènga'è. Bhender. Sè lakè' di luar jâ sè molèya pan marè atokar, "Dhu, ngoca' apa dhâggi' dâ'-adâ'na, yâ?" Andi' ana' lèma' pas sè ngoca' dâ'-adâ'na è kamar lo' tao, Bu. Ghu ta' makala mantan anyar, mon mantan anyar lo' tao sè akandhâ dâ'-adâ'na, yâ patot jhâ' la mantan anyar. Andi' ana' lèma' pan marè atokar pas sè akandhâ, "Adhu, apa dhâggi' dâ'-adâ'na, yâ, sè akan." Bhender, bhender. Sè lakè' molè ghâlem roma, mokka' labângnga kamar sè binè' temmo melkot adhuk dâjâ. Sè lakè' nyèlèkè' tèdung kaddhing, pas tanangnga sè lakè' èpasang, pas èkèpat bi' sè binè'. Kèng sè binè' makè ngèpat jâ atèna sè ngoca', "Jârèya pabâliyâ polè tanangnga, yâ." Dhâddhi kèng ngaghellâ' rè pangalaman sè kemmarè, sè. Akhèrra sè lakè', "Dhu, akandhâ apa?" Kadhâddhiyân terro nemmo marghâ sè akandhâ'â, sè lakè' tèyapè nyarè senter. Kèng kadhâddhiyânna ghupo sè nyarè senter, senterra sambi èsenterraghi. Dimma senter lè, tama sè è dinna' rèya, ghellâ'. Nyarè senter kadhâddhiyânna ghupo sè nyarè senter sambi èsenter bân senterra. Yâ, cè' la orèng ghupo nyaman. Cè' la orèng kèng terro nyapa, jhâ' bânnè kèng parlo senter. Nyarè senter, senterra sambi èsenterra. Sapa mon nyèma' lambir gitu? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi akabin nèka, pertengkaran nèka ca'èpon ulama nèka penting, hadirin. Yâ, tapè makè atokar nèka penting, jhâ' pas atokar tok, Bu. Kala' rang-rangrang bhâi. Bânnè pas tèghâ bâdâ bân Tom and Jerry rowa. Wah, kadhâ' jâ'. Lah, rèng akabin nèka mantan cem-macem, Ka'. Bâdâ rè parkawin mantan nèka. Lo' toman ètemmo tokarra, lo' toman ètemmo rebut, lo' toman ètemmo kandhâ nyarèng, tapè ro-moro ètemmo atellak. Bâdâ, kan? Yâ bâdâ mantan nèka. Pon arè atokar. Pon akandhâ kasar. Pon arè ngoca' ta' nyaman. Anèng bân taon ngandung. Bâdâ. Itu bi' ghulâ enjâ' sempat jâ, apana jâ' maso bhender. Nah, bânnya'an sè nga' nèka, kan? Ghu ta' bânnya'an sè dâ' iyâ. Dhâddhi, tokar nèka dâlem parkawinan nèka penting. Sè penting pada taraf normal. Bân dimma bân rèng ta' atokar. Sapora, sapora. Jhâ' kalompo' kaulâ bân ajunan rèng sabiyasa, bâ lo' atokar. Jhâ' rèngan kèyaè bân nyaè atokar. Ta' langkong bânnè kèyaè sè èlangghâr kèyaè laèn, jhâu. Ta' langkong, Kèyaè. Kita kok kènèng bâlât. Kèyaè bân nyaè atokar. Bhender? Empèyan bâ adhâbu, "Enjâ' mon kèyaè bân nyaè lo' atokar." Atokar, Bu. Kèng kèyaè bân nyaè nè mon atokar è lowar èpamarè ka dâlem kamar. Persis bân sampèyan mon atokar è roma pas acerrèng ka tanèyan. Mangkana tao kabbhi tatangghâ. Kadhung ollè duka Al-Mukarramah rè. Kadhung ollè ghighir, pas enga' radio mon budhu lambâ' ngaro, Ka'. Ghulâ ghi' nyapo' radio mon kadhung ollè budhu nè. Radio nè mon kadhung ollè budhu, èpatè'è lo' matè. Èpakènè'an sajân nyarèng. Jhâ' bi' sè lakè', "Jhâ' jâgâ jâ, Lè', ta' nyaman ka rèng matè, mor, jhâ' jâgâ jâ." Nyuting rèya. Èpakènè'an èsoro. Yâ, jhâ' la kadhung rosak. Kapan bahas tokar langsung èsyuting, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila ka'dinto. Torè du'aaghi bhungana mantan, jembhârrâ mantan, mandhâr dhâddhiyâ bhunga sè barokah, mandhâr dhâddhiyâ jembhâr sè barokah. Amin. Allahumma. Ghi' ta' marè sakalambhiyân mantan. Capo' toron sapi latu règhi' nèka. Nèka jhâ' rèngan nèka ngangghuy kabbhi kalambhina nèka kadhung-kadhung karè kaè bhâjâng. Bhungana mandhâr ngèbâ'â barokah. Amin. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ', mon mangghi ta' bhunga, mandhâr padâ'â ngèbâ barokah. Amin. Allahumma. Napa sè ènyamaè barokah nèka? Barokah nèka cang-rèngkona berkat, berkat omor, berkat rezeki. Napa sè èkoca' berkat otabâ barokah nèka? Ziyadatu khairin minallah, tamba'an bhâghus dâri Allah. Pasèra orèng sè ollè barokah, tèngghu hubunganna ka Allah sajân semma', ibâdâna sajân bhâjheng, alako ma'siyat sajân sengka, kalakowan jhubâ' sajân jhâu, nèka nyamana ollè barokah. Kèng mon è Bhângkalan, barokah nè tor kadhâng ampo èartè'è laèn. Mon bâdâ orèng mondhuk, kapan molaè mondhuk alako pas sukses, pas bânnya' pèssèna, pas soghi, bâru tatangghâ pas ngoca', "Mon ana'na mangemmat ro kana' kèng ollè barokana pondhuk èko." Ma' ètemmo, Ka', yâ juwâl è pas soghi, pas bânnya' pèssèna, mon lanjut kèng ollè barokana kèyaè. Bi' ghulâ èjâwâb, soghi nèka bânnè ollè barokah. Mon sè soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghuy kennèng bâlâ, dhiyâ. Bhunten, ta' èokor dâri soghi mèskèn barokah nèka. Ta' kodhu soghi, ta' kodhu terkenal, ta' kodhu paraddhu, ta' kodhu andi' jabatan. Toraè, mon bâdâ orèng ambu dâri pondhuk pas sajân bhâjheng alako ibâdâ, sajân semma' ka ajunan Allah, sajân tako' lako ma'siyat, maka orèng nèka ollè barokah meskipun ta' andi' dhunnya, meskipun ta' èna-karèna è masyarakat, meskipun ta' andi' jabatan. Okorna barokah nèka sesuai syariat, sajân saè napa bhunten. Mon sajân saè, nèka berarti sajân barokah. Mandhâr mantan sè kaduwâ, bhungana ngèbâ'â barokah. Ompama mangghi kata' bhungaan mandhâr padâ'â ngèbâ barokah, sehingga mon la barokah sè èkaollè, insyaallah bhâkal salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Dâmma koca'na ngènè. Yâ, mè' ta' ambu sampèyan sè nèngghâl mantanna kabbhi, Bu. Jhâ' ghulâ ta' èkarèna, mè' bahkan, jhâ' mon ta' èdhing. Jhâ' kabbhi nèngalè ka mantanna. Torè tèngalè ghulâ sponsor nèka. Ghi' foto marèna ghi', dhâggi' foto bân ghulâ marèna. Nah, pon ghi' terrossaghi ghâllu. Mantan. Pèrengngaghi, duwâ' nè. Ghulâ madâpa'a duwâ' parkara. Ghulâ mon ka'dimman mantan madâpa'a duwâ' nèka. Sèra mantan sè ngamallaghi duwâ' nèka, insyaallah bhâkal dhâddhi kalowarga sè saè, sakinah mawaddah warahmah. Duwâ' nèka kènga'è, duwâ' nèka amallaghi, insyaallah sampèyan bhâkal dhâddhi mantan sè bhunga è dhunnya, bhunga sampè' ka akhèrat, ghi? Kènga'è sè duwâ'. Nomer sèttong, ghulâ madâpa'a dhâbuna Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an sanèka dhâbuna. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Wa asyiru, ngapolonga sampèyan orèng lakè', hunna, dâ' ka orèng binè', bil ma'ruf, kalabân saè. Sè èpakon, rèng lakè' ngapolong orèng binè' kalabân saè. Tapè ca'èpon ulama ahli tafsir, asyiru nèka noro' wazan fa'ala yufa'ilu, sè fa'idana lil musyarakah. Dhâddhi mon bâdâ lafat, "Qatala Zaidun Amron," bânnè coma Zaid sè matèna Umar, makè Umar matèna Zaid, acarok carètana. Dhâddhi asyiru nèka bânnè coma rèng lakè' sè èro bhâghus ka rèng binè', tapè rèng binè' jhughân wajib bhâghus ka rèng lakè', karna asyiru nèka noro' wazan fa'ala. Fa in karihtumuhunna, mon sampèyan mangghi ta' èkacocoki, Mas Edi, mon sampèyan mangghi parkara sè lo' èkacocoki dâri rajina, Alfiana, sahabat Ibnu Abbas berkomentar terkait ayat, "Fa in karihtumuhunna," mon ghu'-lagghu' bâdâ sè lo' èkacocoki, Ibnu Abbas adhâbu, "Fasbiru," pasabbhâr, adâ' polè tambhâna ta' cocok nèka coma sabbhâr. Paham? Nèka lè', nè, sapora. Mantan ju-laju nè kabbhi bâdâ 20 taon, 30 taon. Nèka kabbhi bânnè ta' andi' masalah. Termasuk sè neggu' mik rèya. Coba tèngalè, kan moka-moka bermasalah rèya. Apa jhâ' ghellâ'? Aduh, palang èko. Tina jhâ' kajâ. Tapè tèmbhâng kècèng, pas jhumè kakè dhâggi'. Aghellâ' lo' apa. Perhatikan, perhatikan. Dhâddhi, tadâ' orèng nèka sè cocok, sadhâjâ nèka pastè bâdâ sè cocok, bâdâ ta' cocoka. Bhender? Fa in karihtumuhunna, mon bâdâ sè lo' èkacocoki dâri rajina sampèyan, otabâ sabhâligghâ, Mbak Alfiana bâdâ sè lo' èkacocoki dâri rakana Mas Edi, sèttong dhâbuna Ibnu Abbas, "Fasbiru," pasabbhâr, adâ' polè. Jelas? Mangkana ghulâ madâpa' è man-ka'dimman, Lè' Edi, jimat orèng akabin nèka tello hurup. Empèyan dhâggi' nyarè kertas kosong, kertas kosong nèka sabâ' è bâng-labângnga kamar empèyan, ghi. Empèyan ngala' wudu, abhâjâng sonnat duwâ' raka'at, Bhâjâng hajhât, marè bhâjâng empèyan, jimat sè tello huruf nèka tolès bi' empèyan. Empèyan nyarè spidol, pas tolès. Kènga'è huruffa. Jim, kaf, jim. Jhâbâri fathah kabbhi. Ja, ka, ja. Nèka karo jimat tadâ' polè. Apal, ya? Lè' Edi. Apal, Kè? Apa ta' karo èjâgâ-ajâ, makè Kholil Yasin, mon ta' èjâgâ-ajâ, Ka', polana embu' sè atellak bân binèna. Èngghi napa èngghi? Ta' karo sèttong. È dimma bâdâ orèng cocok? È dimma bâdâ orèng ta' andi' kalèro? Manossa nèka kennengnganna kalèro. Adâ' orèng ta' kalèro. Binèna sampèyan ghu'-lagghu' pastè andi' sala, pastè bâdâ kalèrona. Sabhâligghâ, Mbak Alfiana, lakèna sampèyan pagghun bânnya' salana ghu'-lagghu' karna manossa. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Kullu bani Adama khatta'un." Setiap katoronan Adam pastè sala. Setiap manossa pastè sala. Mangkana mon binèna sampèyan ghu'-lagghu' ampo sala, pabhunga sampèyan, berarti binèna sampèyan manossa. Bâ kan manossa pastè sala. Sabhâligghâ, Mbak Alfiana, mon lakèna sampèyan sè kalèro, pabhunga sampèyan, "Alhamdulillah, tang lakè ampo kalèro, berarti tang lakè orèng." Lah iyâ. Mon sampèyan akabin, lè sataon ta' sala, lè 2 taon ta' kalèro, lè 4 taon ta' toman kalèro, dhukonnaghi tako' teppa' ka absa' èkabin. È dimma bâdâ orèng ta' sala, Ka'? Jelas, sala nèka normal. Sè lo' normal nèka mon lo' sala sakalè, hadirin. Lakè binè atokar nèka wajar, sè ta' wajar nèka mon ta' atokar sakalè. Biyasa. Sè penting, sarat ghi' bhuru. Ketika bâdâ kata'cocokan, sèttong tambhâna ca'èpon sahabat Ibnu Abbas, "Fasbiru," adâ' polè tambhâna kecuali sabbhâr, jhung leggâ'ân dâdâ, jhung lapangan dâdâ, jhung rajâ'ân dâdâ untuk ngadhebbhi masalah. Sè bisa sabbhâr bân bisa jâ-ngajâ, insyaallah nèka bhâkal dhâddhi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Paham, paham, Lè'? Lè' Edi, paham, ghi? Kèdingngaghi, Lè', kèdingngaghi, kan? Paham, paham? Sèttong bâkto, Lè' Edi, bâdâ sèttong santrè acabis ka kèyaè. Bâdâ santrè acabis dâ' ka kèyaè. Pas mator santrè nèka, "Kèyaè, dân kaulâ akalowarga abit-abit ta' nemmo bhunga sakalè, Kèyaè. Nemmo marghâ bân arè, ta' nemmo jembhâr sakalè, atokar bân arè, ruwet bân arè." Kèyaèna pas adhâbu ka santrèna, "Cong, kakè mon terro taowa jâwâbânna, lagghu' kakè ka roma ngèbâ bujâ sapalastik." Nèka dhâbuna kèyaè, "Ka roma lagghu' ngèbâ bujâ sapalastik kakè." Entar sè santrè ka dâlemma kèyaè, ngèbâ bujâ sapalastik. Saamponna dâpa' ka dâlemma kèyaè, "Mayu noro' engko' ka songay, mon kakè terro taowa jâwâbânna." Dâpa' ka songay, akhèrra kèyaè nèka pas ngala' aèng dâri songay sagellas. Saamponna gellas marè èberri'in aèng, kèyaè pas makon ka santrè, "Cong, coba ngala'aghi bujâ saperghem sabâ' ka dâlem gellas, jâ." Sè santrè ngala' bujâ saperghem èsabâ' ka dâlem gellas. Gellas marè èberri'i bujâ, kèyaè pas makon sanèka ka santrè, "Coba gellas aèngnga sè marè èberri' bujâ jâ ènom bi' kakè, Cong." "Oh, èngghi, Kèyaè." Ènom bi' santrèna. Bismillah. Èpakon kèyaè, rè, Bu. Ènom polè, Cong. Oh, èngghi, Kèyaè. Sè èbun tèmor rèya, Cong. Nèka èghibâ molè, Kèyaè. Oh, iyâ, na', iyâ, na'. Maèla ghellâ', yu. Jhâ', jhâ', ojo. Marè èberri'i bujâ saperghem pas èsoro ènom ka santrè. Marè ènom pas ètanya'aghi bi' kèyaè. "Dâ' remma rassana, Cong?" "Alhamdulillah, Kèyaè. Bânnè karo waccèn, paè', Kèyaè." Apa jhâ' laèn sagellas èberri'i bujâ pas èsoro ènom. "Alhamdulillah, bânnè karo waccèn, paè', Kèyaè." Kèyaè pas ngala', pas, anu, ka santrè pas makon, "Coba ngala' bujâ saperghem polè, Cong. Ontallaghi ka dâlem songay." Ngala' bujâ saperghem, santrè sabâ' ka songay. Songay marè èberri'i bujâ, kèyaè pas ngala' sagellas dâri aèng songay. "Coba ènom rèya, Cong." Ènom bi' santrè. "Accèn, Cong." "Bhunten, Kèyaè." "Mè' ta' accèn jhâ' bujâna padâ saperghem, Cong. Arèya bujâna saperghem ghi' bhuru. Arèya bujâna saperghem. Sè rèya mè' accèn, sè è songay mèlo accèn, Cong." "Yâ èngghi, Kèyaè, jhâ' nèka aèngnga bânnya', Kèyaè. Jhâ' la bhâreng songay rajâ nèka nè'-kènè' aèngnga dhiddhi'. Yâ, sè nèka accèn, sè nèka lo' accèn." Adhâbu kèyaè, "Nga' jiyâ, na', rèngnga kalowarga jiyâ. Kakè sè ruwet, kakè sè sompek, kakè sè sossa, bânnè marghâ mas'alana kakè. Mas'alana kakè padâ bân mas'alana tatangghâna, padâ saperghem mas'alana. Arapa kakè ruwet, tatangghâna mè' jembhâr? Arapa kakè merengngot, tatangghâna mè' mèssem? Sèttong, bânnè marghâ mas'ala, Tapè dhâdhâna kakè narèma mas'ala jâ korang lega, korang rajâ, Cong. Mon dhâdhâ jâ copè' makè mas'ala nè'-kènè' dhâddhi marghâ. Kèng mon dhâdhâ lapang, dhâdhâ lega, dhâdhâ sabbhâr makè mas'ala rajâ ta' kèra èghâressa. Dhâddhi bânnè mas'alana sè kodhu èpabecce', dhâdhâna kakè narèma mas'ala jiyâ sè kodhu èpabecce' bi' kakè. Jelas, jelas? Paham? Pas kèyaè nèka pas adhâbu, "Ketahuilah, anakku, orang berkeluarga itu akan sempurna bukan karena memiliki pasangan yang sempurna, tetapi ketika dia mampu menerima kekurangan pasangannya." "Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin." Barang siapa yang mencari pasangan tanpa kekurangan, maka dia tidak akan pernah mempunyai pasangan, karena tadâ' manossa samporna è dhunnya nèka. Jelas? Mon pas bâdâ rèng lakè' akabin rèng binè', gara-gara bâdâ kalèro pas ètellak, la pas ngoddhi akabin rèng binè' anyar polè, nyangghu adâ'â masalah, pagghun bâdâ masalah. Tellak polè, nyarè rèng binè' anyar kabin polè, nyangghu adâ'â masalah, pagghun bâdâ masalah, paghemmet samekkasan kabin kabbhi, pagghun ta' kèra bâdâ cocok. Anapa? Kennengnganna masalah. Manossa nèka kennengnganna sala. Sè binè' nèka pastè sala, sè lakè' pastè, jelas, jelas. Dhâddhi sampèyan mangkèn pasadar, Lè'. Ko' siap narèma ketika tang binè ghu'-lagghu' bâdâ ta' cocok, siap sabbhân narèma. Sè binè' sanèka, tang lakè mon kalèro, ko' siap narèma. Mon dhiadâ' ampon siap, insyaallah pan-tapangghi ta' kèra tangrejjhât. Padâ bân è tanèyan nèka petteng, petteng sèng malemma. È nga'-tengnga'anna tanèyan bâdâ lobâng, sampèyan bârâkka' dâri bârâ'. Orèng sè sadar jâ' è nga'-tengnga'anna bâdâ lobâng bân sè lo' sadar nèka ta' kèra padâ. Mon orèng sè ta' tao jâ' bâdâ lobâng, pas bârâkka' sè santang, teppa' ka lobâng nèka labu napa ta' labu? Kèng mon orèng bâgi' dhiadâ' siap, arè pastè bâdâ lobâng è tengnga rè. Ajhâlân dâri bârâ' tè-ngatè, kapan teppa' ka lobâng, ta' kèra labu, palèng ngoca' jâ' lakar lobâng rè, sè èdântè' ko'. Bâh, tanèyan lobângnga. Nah? Ta' langkong pablèman kaadâ' nèka. Rèng kandhâ. Kok mbiyan molè sakalè. Tuan rumah lo' mènta sango obâng dâ' ka ajunan. Apa napa, hadirin? Karna mon ajunan asangowè obâng dâ' ka mantan sè kaduwâ, sabulân saos obângnga bisa tadâ'. Tuan rumah lo' mènta sangowan, jhâjhân, dhâ'ârân dâ' ka ajunan. Karna mon mantan sè kaduwâ èsangowè jhâjhân, ollè 2 arè bhâi bârui dhâ'ârân nèka. Tuan rumah untuk mantan sè kaduwâ ta' mènta sango, kalambhi bân angghuyan. Karna mon kalambhi bân angghuyan sè èsombhângaghi ka mantan, ollè sataon bhâi modella kalambhi bân angghuyan nèka aobâ, hadirin. Ponapa sè èkemmès bi' tuan rumah dâ' ka kaulâ bân ajunan? Sèttong, nyombhângnga du'a barokah. Mon du'a barokah sè èsombhângaghi bi' ajunan, maka du'a ka'dinto bhâkal nyerrep dâ' ka mantan sè kaduwâ. Bânnè urusan saarè 2 arè, bânnè coma urusan sataon 2 taon. Insyaallah sampè' sèdhâ, bahkan insyaallah sampè' ka sowarghâ. Du'ana ajunan pagghun amanfaat dâ' ka mantan sè kaduwâ, bân hal ka'dinto sè èsombhângaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi ketika hadir dâ' ka acara mantan, tadâ' laèn sè èbâghi bi' Kanjeng Nabi kecuali du'a, sampè' bâdâ du'a terkenal dâri dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi ketika entar ka mantan kalabân dhâbuwân, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair." Nèka du'ana Ghustè Kanjeng Nabi ketika entar dâ' ka mantan. "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair." Barokah bi' Allah èolang du kalè. Barokah bi' Nabi Muhammad èolang du kalè. Kèng sè adâ'ân ngangghuy laka, sè budiyân ngangghuy alaika. Nèka ca'èpon ulama ahli nahwu ma'nana ta' padâ. Huruf marènta ngejjhir, jar majrur, antara lam bân ala nèka faidana laèn. Mangkana barokana du kalè, kèng jar majrurra ta' padâ. Barakallahu laka wa baraka alaika. Ma' ta' padâ. Tojjhuwânna du'ana Kanjeng Nabi nèka lo' padâ antara sè adâ'ân bân sè budiyân. Ponapa maksoddhâ? Ulama ahli hadis adhâbu sanèka. Sè partama, "Barakallahu laka," moghâ-moghâ èpabaroka'a sareng Allah. Laka, manfaat, senneng, bhunga, jembhâr attas sampèyan. "Wa baraka," bân moghâ èpabaroka'a bi' Allah. "Alaika," malarat, ta' senneng, ta' bhunga, ta' jembhâr attas sampèyan. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi, bhungana mantan mandhâr dhâddhiyâ lan-jhâlânna barokah. Ompama mantan nemmo ta' bhunga, ta' bhungana padâ mandhâr ngèbâ'â. Apa-napa bi' èdu'aaghi bhungana barokah, ta' bhungana barokah? Mantan nèka lo' bhunga malolo, bâdâ ta' bhungana. Bhender? Mantan nèka bâdâ tokarra. Èngghi napa èngghi? Ta' osa, anu, nèka kan la mantan laju kabbhi nèka, termasuk sè neggu' mik. Nèka kan termasuk mantan anyar satengnga alpo. Torè, bâdâ sè ta' atokar, atokar kabbhi kan, ghi? Atokar kabbhi kan, ghi? Bân ca'èpon ulama, ternyata lakar atokar è dhâlem mantan lakè', mantan binè' nèka penting. Atokar nèka penting. Anapa ma' penting? Mon mantan anyar ta' osa bahas. Mon sè mantan laju nèka kan la cermet, sengka, tobuk, peggel, bâji'. Thank you. Pas atokar, jendhuwar, pan marè atokar ghu ta' pas nèser polè. Bhender. Sè bâji' sè cermet jâ pan marè atokar pas bârâs. Sè lakè' ta' molè, sè binè' pas kèr-pèkkèran, "Dâ'emma yâ ta' lem dâteng." Jhâ' sakèng ta' atokar, lo' kèra kènga'è. Bhender. Sè lakè' di luar jâ sè molèya pan marè atokar, "Dhu, ngoca' apa dhâggi' dâ'-adâ'na, yâ?" Andi' ana' lèma' pas sè ngoca' dâ'-adâ'na è kamar lo' tao, Bu. Ghu ta' makala mantan anyar. Mon mantan anyar lo' tao sè akandhâ dâ'-adâ'na, yâ patot jhâ' la mantan anyar. Andi' ana' lèma' pan marè atokar pas sè akandhâ, "Adhu, apa dhâggi' dâ'-adâ'na, yâ, sè akan." Bhender, bhender. Sè lakè' molè ghellem roma, mokka' labângnga kamar sè binè' temmo melkot adhuk dâjâ. Sè lakè' nyèlèkè' tèdung kaddhing, pas tanangnga sè lakè' èpasang, pas èkèpat bi' sè binè'. Kèng sè binè' makè ngèpat jâ atèna sè ngoca', "Jârèya pabâliyâ polè tanangnga, yâ." Dhâddhi kèng ngaghellâ' rè pangalaman sè kemmarè, sè. Akhèrra sè lakè', dhu, akandhâ apa? Kadhârèn terro nemmo marghâ sè akandhâ'â. Sè lakè' pè-apè nyarè senter. Kèng kadhârina ghupo sè nyarè senter, senterra sambi èsenterraghi. Dimma senter, lè, tama sè è dinna' rèya, ghellâ'. Nyarè senter kadhârina ghupo sè nyarè senter sambi èsenter bân senterra. Yâ, cè' la orèng ghupo nyaman. Cè' la orèng kèng terro nyapa, jhâ' bânnè kèng parlo senter. Nyarè senter, senterra sambi èsenterra. Sapa mon nyèma' lambir gitu? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi akabin nèka, pertengkaran nèka ca'èpon ulama nèka penting, hadirin. Yâ, tapè makè atokar nèka penting, jhâ' pas atokar tok, Bu. Kala' rang-rangrang bhâi. Bânnè pas tèghâ bâdâ bân Tom and Jerry rowa. Wah, kadhâ' jâ'. Lah, rèng akabin nèka mantan cem-macem, Ka'. Bâdâ rè mantan nèka. Lo' toman ètemmo tokarra, lo' toman ètemmo rebut, lo' toman ètemmo kandhâ nyarèng, tapè ro-moro ètemmo atellak. Bâdâ, kan? Yâ bâdâ mantan nèka. Bân arè atokar. Bân akandhâ kasar. Bân arè ngoca' ta' nyaman. Anèng bân taon ngandung. Bâdâ. Itu bi' ghulâ enjâ' sempat jâ, apana jâ' ma' sabhennarra. Nah, bânnya'an sè nga' nèka, kan? Ghu ta' bânnya'an sè dâ' iyâ. Dhâddhi, tokar nèka dâlem perkawinan nèka penting. Sè penting pada taraf normal. Bân dimma bân rèng ta' atokar. Sapora, sapora. Jhâ' kalompo' kaulâ bân ajunan rèng sabiyasa, bâ lo' atokar. Jhâ' rèngan kèyaè bân nyaè atokar. Ta' langkong bânnè kèyaè sè èlangghâr kèyaè laèn, jhâu. Ta' langkong, Kèyaè. Kita kok kènèng bâlât. Kèyaè bân nyaè atokar. Bhender. Sampèyan bâ adhâbu, "Enjâ' mon kèyaè bân nyaè lo' atokar." Atokar, Bu. Kèng kèyaè bân nyaè nè mon atokar è lowar èpamarè ka dâlem kamar. Persis bân sampèyan mon atokar è roma pas acerrèng ka tanèyan. Mangkana tao kabbhi tatangghâ. Kadhung ollè duka Al-Mukarramah rè. Kadhung ollè ghighir, pas enga' radio mon budhu lambâ' ngroka. Ghulâ ghi' nyapo' radio mon kadhung ollè budhu nè. Radio nè mon kadhung ollè budhu, èpatè'è lo' matè. Èpakènè'an sajân nyarèng. Jhâ' bi' sè lakè', "Jhâ' jâgâ jâ, Lè', ta' nyaman ka rèng matè, mor, jhâ' jâgâ jâ." Toro'! Nyuting rèya. Èpakènè'an èsoro. Yâ, jhâ' la kadhung rosak. Kapan bahas tokar langsung èsyuting, arè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila ka'dinto. Torè du'aaghi bhungana mantan, jembhârrâ mantan, mandhâr dhâddhiyâ bhunga sè barokah, mandhâr dhâddhiyâ jembhâr sè barokah. Amin, Allahumma. Ghi' ta' marè sakalambhiyân mantan. Capo' toron sapi la durraghi. Nèka jhâ' rèng nèka ngangghuy kabbhi kalambhina nèka kadhung-kadhung karè kaè bâjâr. Bhungana mandhâr ngèbâ'â barokah. Amin. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ', mon mangghi ta' bhunga, mandhâr padâ'â ngèbâ barokah. Amin. Allahumma. Napa sè ènyamaè barokah nèka? Barokah nèka ca'na rèng kona berkat, berkat omor, berkat rezeki. Napa sè èkoca' berkat otabâ barokah nèka? Ziyadatu khairin minallah, tamba'an bhâghus dâri Allah. Pasèra orèng sè ollè barokah, tèngghu hubunganna ka Allah sajân semma', ibadana sajân bhâjheng, alako ma'siyat sajân sengka, kalakowan jhubâ' sajân jhâu, nèka nyamana ollè barokah. Kèng mon è Bhângkalan, barokah nèka tor kadhâng ampo èartè'è laèn. Mon bâdâ orèng mondhuk, kapan molaè mondhuk alako pas sukses, pas bânnya' pèssèna, pas soghi, bâru tatangghâ pas ngoca', "Mon ana'na mangemmat ro kana' kèng ollè barokana pondhuk èko." Ma' ètemmo, Ka', yâ jhuwâl è pas soghi, pas bânnya' pèssèna, mon anjhu kèng ollè barokana kèyaè. Bi' ghulâ èjâwâb, soghi nèka bânnè ollè barokah. Mon sè soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghuy kennèng bâlâ dhiyâ. Bhunten, ta' èokor dâri soghi mèskèn barokah nèka. Ta' kodhu soghi, ta' kodhu terkenal, ta' kodhu paraddhu, ta' kodhu andi' jabatan. Toraè, mon bâdâ orèng ambu dâri pondhuk pas sajân bhâjheng alako ibâdâ, sajân semma' ka ajunan Allah, sajân tako' lako ma'siyat, maka orèng nèka ollè barokah meskipun ta' andi' dhunnya, meskipun ta' èna-karèna è masyarakat, meskipun ta' andi' jabatan. Okorna barokah nèka sesuai syariat, sajân saè napa bhunten. Mon sajân saè, nèka berarti sajân barokah. Mandhâr mantan sè kaduwâ, bhungana ngèbâ'â barokah. Ompama mangghi kata' bhungaan mandhâr padâ'â ngèbâ barokah, sehingga mon la barokah sè èkaollè, insyaallah bhâkal salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Dâmma koccana ngènè. Yâ, mè' ta' ambu sampèyan sè nèngghâl mantanna kabbhi, Bu. Jhâ' ghulâ ta' èkarèna mè' bahakan, jhâ' mon ta' èdhing. Jhâ' kabbhi nèngalè ka mantanna. Torè ta' èngalè ghulâ sponsor nèka. Ghi' foto marèna ghi', dhâggi' foto bân ghulâ marèna. Nah, pon ghi' terrossaghi la ghâllu. Mantan. Pèrengngaghi, duwâ' nè. Ghulâ madâpa'a duwâ' parkara. Ghulâ bân ka'dimman mantan madâpa'a duwâ' nèka. Sèra mantan sè ngamallaghi duwâ' nèka, insyaallah bhâkal dhâddhi kalowarga sè saè, sakinah mawaddah warahmah. Duwâ' nèka kènga'è, duwâ' nèka amallaghi, insyaallah sampèyan bhâkal dhâddhi mantan sè bhunga è dhunnya, bhunga sampè' ka akhèrat, ghi? Kènga'è sè duwâ'. Nomer sèttong, ghulâ madâpa'a dhâbuna Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an sanèka dhâbuna. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Wa asyiru, ngapolonga sampèyan orèng lakè', hunna, dâ' ka orèng binè', bil ma'ruf, kalabân saè. Sè èpakon, rèng lakè' ngapolong orèng binè' kalabân saè. Tapè ca'èpon ulama ahli tafsir, asyiru nèka noro' wazan fa'ala yufa'ilu, sè fa'idana lil musyarakah. Dhâddhi mon bâdâ lafat, "Qatala Zaidun Amron," bânnè coma Zaid sè matèna Umar, makè Umar matèna Zaid, acarok carètana. Dhâddhi asyiru nèka bânnè coma rèng lakè' sè èro bhâghus ka rèng binè', tapè rèng binè' jhughân wajib bhâghus ka rèng lakè', karna asyiru nèka noro' wazan fa'ala. Fa in karihtumuhunna, mon sampèyan mangghi ta' èkacocoki, Mas Edi, mon sampèyan mangghi parkara sè lo' èkacocoki dhâri rajina, Alfiana, sahabat Ibnu Abbas berkomentar terkait ayat, "Fa in karihtumuhunna," mon ghu'-lagghu' bâdâ sè lo' èkacocoki, Ibnu Abbas adhâbu, "Fasbiru," pasabbhâr, adâ' polè tambhâna ta' cocok nèka coma sabbhâr. Paham? Nèka lè', nè, sapora. Mantan ju-laju nè kabbhi bâdâ 20 taon, 30 taon. Nèka kabbhi bânnè ta' andi' masalah. Termasuk sè neggu' mik rèya. Coba tèngalè, kan moka-moka bermasalah rèya. Abâca ghellâ'. Adhu, palang èko. Tina jâ' aja. Tapè tèbângè kècèng, pas cumi kakè dhâggi'. Aghellâ' lo' bâbâna. Perhatikan, perhatikan. Dhâddhi tadâ' orèng nèka sè cocok. Sadhâjâ nèka pastè bâdâ sè cocok, bâdâ ta' cocokka. Bhender? "Fa in karihtumuhunna," mon bâdâ sè lo' èkacocoki dâri rajina sampèyan, otabâ sabhâligghâ, Mbak Alfiana bâdâ sè lo' èkacocoki dâri rakana Mas Edi, sèttong dhâbuna Ibnu Abbas, "Fasbiru," pasabbhâr, adâ' polè. Jelas? Mangkana ghulâ madâpa' è man ka'dimman, Lè' Edi, jimat orèng akabin nèka tello' hurup. Empèyan dhâggi' nyarè kertas kosong, kertas kosong nèka sabâ' è bâng-labângnga kamar empèyan, ghi. Empèyan ngala' wudu, abhâjâng sonnat duwâ' raka'at, bhâjâng hajat, marè bhâjâng empèyan jimat sè tello' hurup nèka tolès bi' empèyan. Empèyan nyarè spidol, pas tolès. Kènga'è huruffa. Jim, kaf, jim. Jhâ' bâri' fathah kabbhi. Ja, ka, ja. Nèka karo jimat tadâ' polè. Apal, ya? Lè' Edi. Apal, Kè? Apa ta' karo èjâ-kajâ, makè Kholil Yasin, mon ta' èjâ-kajâ, Ka', polana embu' sè atellak bân binèna. Èngghi napa èngghi? Ta' karo sèttong. È dimma bâdâ orèng cocok? È dimma bâdâ orèng ta' andi' kalèro? Manossa nèka kennengnganna kalèro. Adâ' orèng ta' kalèro. Binèna sampèyan ghu'-lagghu' pastè andi' sala, pastè bâdâ kalèrona. Sabhâligghâ, Mbak Alfiana, lakèna sampèyan pagghun bânnya' salana ghu'-lagghu' karna manossa. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Kullu bani Adama khatta'un." Setiap katoronan Adam pastè sala. Setiap manossa pastè sala. Mangkana mon binèna sampèyan ghu'-lagghu' ampo sala, pabhunga sampèyan, berarti binèna sampèyan manossa. Bâ kan manossa pastè sala. Sabhâligghâ, Mbak Alfiana, mon lakèna sampèyan sè kalèro, pabhunga sampèyan, "Alhamdulillah, tang lakè ampo kalèro, berarti tang lakè orèng." Lah iyâ. Mon sampèyan akabin, lè sataon ta' sala, lè 2 taon ta' kalèro, lè 4 taon ta' toman kalèro, dhukonnaghi toko teppa' ka absa' èkabin. È dimma bâdâ orèng ta' sala, Ka'? Jelas, sala nèka normal. Sè lo' normal nèka mon lo' sala sakalè, hadirin. Lakè binè atokar nèka wajar, sè ta' wajar nèka mon ta' atokar sakalè. Biyasa. Sè penting, sarat ghi' bhuru. Ketika bâdâ kata'cocokan, sèttong tambhâna ca'èpon sahabat Ibnu Abbas, "Fasbiru," adâ' polè tambhâna kecuali sabbhâr, jhung leggâ'ân dâdâ, jhung lapangan dâdâ, jhung rajâ'ân dâdâ untuk ngadhebbhi masalah. Sè bisa sabbhâr bân bisa jâ-ngajâ, insyaallah nèka bhâkal dhâddhi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Paham, paham, Lè'? Lè' Edi, paham, ghi? Kèdingngaghi, Lè', kèdingngaghi, kan? Paham, paham? Sèttong bâkto, Lè' Edi, bâdâ sèttong santrè acabis ka kèyaè. Bâdâ santrè acabis dâ' ka kèyaè.